ГӀалгӀай Республика гӀолла йолча Россельхозцентра викалаша дӀадахача гӀалгӀай ханарг хьакхоллаш дӀабихьа болх геттара лерхӀам болаш ба. ХӀана аьлча вай къаман ший ханарг хургдолаш, массанена хӀара боттамаш цӀи йолаш ба ховргдолаш, эшаш дар цу балха къахьийгачар хьаяхачох. 2020-гӀча шу чакхдоалача хана тха Россельхозцентро болхлоша лаьрхӀар ханарг арахеца аьнна. ТӀаккха из арахецаш хилча оаха, тхона фу дагадехад, эрсий меттала хургдолаш, гӀалгӀай меттала хургдолаш. ХӀана аьлча дукхача наха вай хӀанз мехка бахача наха кхы меттала кӀиран денош хац, гӀалгӀай меттала мишта хул. Бетташ-м хӀаьта мича хов. ТӀаккха из уйла йолаш, из ханарг хьадаьд оаха гӀалгӀай меттала бетташ да, цул совгӀа кицаш доагӀа даьд оаха цу юкъе. Календарь хьакхоллаш терко яьй ший мел долча хӀаман, из мишта хургда, фу тӀалатташ хургда, мишта белгалдоахаргда бетташ, хӀара бетта ший цӀи дӀаязъеш, уж белгалдоахаш кицаш яздеш дӀабихьаб из болх. ХӀара беттан доагӀаш дола кица дий, хӀанз масала хӀанз нажгамсой бутт из бале, январь, цун хетадаь кица да, муттахьал бутт, март, цун хетадаь цхьаькха кица да, иштта хьадаьд оаха ханарг. Россельхозцентра викалаша дукха къахьийгад ханарг хьадеш, ишкола хьехархошка, республика йоазонхошка, Ӏилманхошка хетташ, нийса мишта хургда цунах гӀалаташ хургдоацаш. Хьадеш, бакъда дика ха йоайир оаха тоъал ха, хӀана аьлча школера хьехархошка хетташ, университета болхлошка хетташ, цул совгӀа актёрашка, вешта гӀалгӀай мотт бовзаш, безаш, из дегӀа болх беш бола нах бий царга, царца дий хьона дагадувлаш хьадаьд оаха из ханарг. ДӀахо йодача хана хӀара сага таро хургья эрсий меттала санна, гӀалгӀай меттала хӀара бетта цӀераш ха, укх ханарга тӀахьожаш. Из дика да гӀалгӀай меттала цӀераш харал совленна, гӀалгӀай мотт дегӀабоалабара тӀехьа. Зортова Мадина, Карахоев Тимур, Тимурзиев Дени, Хоамаш ГӀалгӀайче.